Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ацхыраара зхатә гәаԥхарала иааз рымш азгәарҭеит иахьа. Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭан иԥымжәакәа иаанхаз аминақәеи ахқәеи реизгара иацҵоуп. Иахьатәи ақәыршҩы ӷәӷәа ашьҭахь амилаҭтә библиотека ахыбра ақәа кылсит ҩаԥхьа. Аԥсны иахьа иазгәарҭоит аибашьраан хатә гәаԥхарала ацхыраара иаҳзааз рымш. Август 15, 1992 шықәсазы Кавказтәи ашьхақәа шьапыла ирхысны Гәдоуҭаҟа иааит дара раԥхьатәи ргәыԥ. Иааидкылан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҳацхраауаз рахьтә 51-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. 257-ҩык Леон иорден ранашьоуп, 623-ҩык агәымшәаразы амедал. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи рхы аладырхәит хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рыхьӡала Гәдоуҭа игылоу абаҟа аҿаԥхьа имҩаԥгаз амитинг. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Қырҭтәыла аҳәынҭсовет архәҭақәа еибашьрала Аԥсны ианақәладырҩаҽны, август 15 рзы Кавказтәи ашьхақәа ирхыҵны хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз раԥхьатәи агәыԥ иалаз Гәдоуҭаҟа иааит. Уи напхгара азиуан Асовет Еидгыла арратә ԥырҩы аполковник Сулҭан Сасналиев. Иара Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа атәылахьчара аминистрс дыҟан усҟан. Хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз Аԥсныҟа раашьҭразы ақәҵара аднакылеит Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа апарламент. Раԥхьатәи агәыԥ инашьҭарххны ашьха ихыҵны, ауадҳара илбааны арахь аара иалагеит Кавказ Нхыҵтәи ареспубликақәеи Урыстәыла ақалақьқәеи атәым ҳәынҭқаррақәа рыҟны инхоз ҳџьынџьуаа ирхаҭарнакцәа. Дара ара рыҟазаара зегь раԥхьа иргылан аԥсуа еибашьцәа ргәамч акыр ишьҭнахуан. Амитинг аҟны ицәажәоз ирҳәон хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз зегьы гәыкала Аԥсны ахақәиҭтәразы ишеибашьуаз, ишмаҷым дара рлагала, ирацәаҩуп Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит хатә гәаԥхарала иааз ргәаларшәареи дара рфырхаҵареи ҳҳәынҭқарра абиԥарақәа инеимда-ааимдо ишдмырӡуа. 25 лет тому назад в Абхазию пришла беда. Войска Госсовета Грузии вторглись на территорию нашей Родины и развязали кровопролитную войну в попытке уничтожить абхазский народ, нашу самобытность и культуру. В этой войне погибло около 2000 человек, 290 из которых добровольцы с Северного Кавказа, юга России, стран дальнего зарубежья, где проживает абхазо-адыгская диаспора, из Южной Осетии и Приднестровья. Весть о том, что на помощь народу Абхазии идут добровольцы, подняла боевой дух наших воинов, вселяя надежду в наши сердца. Уже на второй день после начала войны первый отряд добровольцев, возглавляемый Султаном Сасналиевым, прорвался в Абхазию на помощь к своим братьям. Из числа добровольцев, защищавших Абхазию от агрессора, сотни человек удостоены высших государственных наград Республики Абхазия. Защищать свой дом — это обязанность каждого мужчины. Но прийти на защиту чужой родины, отстаивая справедливость, высшая степень человечности и смелости. Народ Абхазии навсегда запомнит героизм, отвагу этих ребят, пришедших нам на помощь в самый страшный, тяжёлый и решающий момент. Память о добровольцах и их подвигах мы пронесём через поколения. Искренняя и глубочайшая благодарность отцам и матерям, воспитавших таких отважных сыновей. Сегодня Республика Абхазия — независимое государство, признанное Российской Федерацией и рядом других стран. Сегодня представители движения добровольцев работают в руководстве страны, занимают ответственные государственные должности, помогают развивать экономику и укреплять безопасность страны. Дорогие братья-добровольцы, от имени всего народа нашей многонациональной республики выражаю вам благодарность за ваш подвиг. Уверен, связи между нами будут только укрепляться. Мира вам, благополучия и добра. Аиааиреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵареи рнаҩсгьы хатә гәаԥхарала иҳацхраауази ареспубликеи аимадара рыбжьоуп. Есышықәса Аԥсныҟа иаауеит хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рхаҭарнакцәа. Дара араҟа ирыдыркылоит аишьцәеи аиҳәшьцәеи реиԥш. Амитинг аҟны ицәажәоз Кавказ ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа ахаҭарнакцәа иазгәарҭон 25 шықәса раԥхьа изнысыз амҩа ргәы шаздуу, еимгеимцаракгьы агәыҩбара шрызцәырымҵыц цхыраара иахьааз азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи хатәгәаԥхарала аибашьраан цхыраара иази иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны Лбаатәи Ешыра ақыҭан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз адырҩаҽны, нанҳәа мза 15 1192 шықәсазы, Аԥсныҟа иааит раԥхьатәи агәыԥ Сулҭан Сосланиа напхгара ззиуаз. Уи агәыԥ иалахәын аишьаратә республикақәа рҟынтәи зхатә гәаԥхарала еибашьра иааз арԥарцәа. Аԥсуа еибашьцәа реиԥш 1992-93 шықәсқәа рзы хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз Владислав Григори-иԥа Арӡынба игәра ргон, иажәа иазыӡырҩуан. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи, хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рхаҭарнакцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи Ахада имемориалтә комплекс аҟны. Дыргәаладыршәеит амилаҭ раԥхьагыла. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалахәын зхыԥхьаӡара маҷмыз хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз. Дара рахь раара абџьар зкыз ргәы шьҭнахит. Апатриотизм ӷәӷәа аан, ижәдыруеит, аҿар гылеит, ахы иацәымшәо иӷәӷәаны иаҿагылеит, егьит, нас, уара уанымеибашьа аӡәгьы дааин дудгылаӡом. Ари абас ҳшыҟаз, Северный Кавказ ааит анырҳәа, ҳара ҳазыҟаз иҵегь хынтә ҳаихахеит, ҳагәгьы шьҭнахит. Абарҭ ааит анырҳәа, зынӡак, аиаша шәасҳәап, абри аиааира ҳгазшәа убыс, нас зегьы ҳнастроениақәа даҽакала иҟалеит. Урҭгьы, нас, дара иаақәаз, аиаша уҳәарами, абри аибашьра иахысхуаз еиҳан. Ианҳавагыла, ҳаргьы, значит, ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа, зынӡак, нас, иаадырԥшит ахаҵара ӷәӷәаны. Дҳаман ҷкәынак, абра Украина, убра дырхәит иӷәӷәаны геины, нас Гена Смыр ҳәа дыҟоуп, екипаж аҟны даан, ҩыџьагьы рхәын, аха нас еиқәхеит, Гена иҟны дырхәышәтәуан, нас дцеит. Абри аибашьра Чечниаҟа зегьы дыԥсит ҳәа ҳаҳауан. Аха абыржәы шықәсы, ҩышықәса раԥхьа даауеит рҳәан даҳзааит, иԥҳәыс диманы егьин абра даҳҭан, нас ачеиџьыка ҟаҳҵеит. Аԥшәмацәа иҳадгыланы рыхпату ақәырҵеит. Иахьагьы иҳамоуп бзиабара змоуз. Сара автослужба афронт сахьыҟаз ҩыџьа сыман, ирхәит, изымааз дҟалеит, ҵыԥх зны иааны ицеит, рҭаацәеи дареи хәыҷык еиқәымшәеит. Исҳәарц исҭаху, абарҭ иҳавагылаз Северный Кавказ, Юго Россиа, еилымхӡакәа, аиҳабы еиҵбы еилымхӡакәа ҳажәлар иҟарҵоз ирыдгылеит. Иашаҵәҟьаны рыхԥшагьы бзиан. Хәыҷык агәышьҭыхрагьы ҟалеит. Сара срызгәдууп иахьа ҳасасцәа иаауа, урҭ сасцәаӡам, ҳашьцәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит раԥхьаҟа. Адунеи зыԥсахыз рыԥсы сакәыхшоуп, досу иҳахәҭоу ҳанеилак ҳаԥсқәеит. Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аиҳабы Марина Тәанԥҳа еизылгоит хатә гәаԥхарала иҳацхрааз рфотосахьақәеи дара ирызку аматериалқәеи. Есышықәса Аԥсныҟа иаауа рҭаацәеи рҭынхацәеи дара анырбалак ргәы шьҭнахуеит. Абарҭ рыхьӡ акамыршәра ҳара ианҳалымша, уи акагь ҳзыҟамҵеит ауп иаанаго. Убарҭ рхьаа, дара рхьаа, убарҭ иҭахаз рхьаа, мамзаргьы аибашьра ибжьамҽамны инырхаз рхьаа, убарҭ еснагь ҳара аԥсуа жәлар иҳацзароуп. Ҳара иахьеи уахеи изызҳауа аҿар убри дҳардырроуп. Ҳара ҳҵеицәа рфырхаҵара, егьи аԥсадгьыл зыхьчаз рџьабаа, убри еснагь иахьеи уахеи ҳара ирылаҳааӡалароуп, апатриотцәа нырра рылаҳааӡалароуп. Хатә гәаԥхарала аибашьра анцоз цхыраара иаҳзааз, иаадырԥшыз агәаӷьреи агәымшәареи ҳмилаҭ рзы ҿырԥшыганы иаанхоит ҳаԥхьаҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа аҟны имҩаԥысит хатә гәаԥхарала еибашьра иааз рымш иазкыз аныҳәатә концерт. Уи иалахәын Ҟабарда-Балкариа акәашаразы аҳәынҭқарратә академиатә акәашаратә ансамбль «Кабардинка». Ахәылԥаз убасгьы иалахәын Аԥснытәи акәашаратә ансамбль «Кавказ». Аконцерт аҿы иҟан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рыҭареи аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵареи рзы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз ахамеигӡареи афырхаҵареи рзы Аԥсны Ахада иусԥҟала хатәгәаԥхарала цхыраара иааз 18-ҩык иранашьоуп Леон иорден. Аԥсны ахьчараан иаадырԥшыз агәаӷьразы Аԥсны Ахада иусԥҟала афырхаҵаразы аорден ианашьоуп Ӡамбалаҭ Гадзиев. Данҭаха ашьҭахь ари аҩыза аҳәынҭқарратә ҳамҭа ианашьоуп Амиран Парастаев. Аԥсны Ахада иусԥҟала агәымшәаразы амедал ранашьоуп хатәгәаԥхарала еибашьуаз 24-ҩык, дара рахьтә ҩыџьа ианҭаха ашьҭахь. Кавказ ажәларқәа ркультура аӡыргареи ахореографиатә ҟазара арҿиареи русхк аҟны рлагала дуқәеи рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика аҳәынҭқарратә академиатә акәашатә ансамбль «Кабардинка» асахьаркыратә напхгаҩы Игорь Атабиеви ансамбль абалетмеистер хада Асланбек Витокови ирыхҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Август 15 игәаларшәара иамшуп Зураб Ачба, аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа руаӡәк, еицырдыруаз аполитик. Иара Аҟәа дыршьит 17 шықәса раԥхьа, август 15, 2000 шықәса рзы. Зураб Ачба Аԥсны Аконституциа авариантқәа руак авторс даман. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы напхгара азиуан еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара ауаҩы изин азы Аҟәатәи аофис. Есышықәса август 15 ахәылбыҽха 22 сааҭи 30 минуҭи рзы Зураб Ачба иҭынхацәеи иҩызцәеи дахьҭахаз аҭыԥ аҟны ацәашьқәа адыркуеит, дыргәаладыршәоит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ҩымчыбжь ҵуеит Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳанышьҭа ҵарҭаҿы аԥжәара ҟалеижьҭеи. Абри аамҭа иалагӡаны иԥымжәаз аминақәеи ахқәеи реизгара иаҿуп. Ари аус ахьынӡанаргахьоу Енвер Арџьениа ианҵамҭаҿы. Уажәы 10 акадрқәа ҭыхуп аԥжәара ахьыҟалаз аҭыԥ хада аҟны. Аиашаз абасҟак амчхара змаз аџьаԥҳаны ахьыԥжәаз иџьоумшьарц залшом уи ахҟьаԥҟьақәа рымҽхак ахьеиҳамхаз. Абарҭ амшқәа рзы Аԥсны атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәеи еиуеиԥшым егьырҭ амаҵзурақәеи араҟа аусурақәа мҩаԥыргоит. Ицо аԥшаарақәа рхы рыладырхәт иара убас жәларбжьаратәи агәыҳалалратә еиҿкаара Ҳелло Траст ахаҭарнакцәагьы. Аха аусурақәа рӷьырак назыгӡо Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа роуп. Ҳаԥырымҵӡац, аусура ҳаҿуп. Иаҳа-иаҳа ҳусура иацҵоуп ҳшааиуа. Абар, хәымш, фымш ҵуеит, иҵегь иадаҳгалеит. Спецподразделение ҳәа изышьҭоу Очамчырантә иааҳгеит, уа 10-ҩык инареиҳаны. Уа рхы аладырхәит афицерцәа, атәылахьчара аминистрра аҟынтәи специалистцәа, уа рхы аладырхәит Хелтрасаа аспециалистцәа, уа ҳаргьы, нас, актәи амотострелковый баталион 25-ҩык афицерцәагьы асолдаҭцәагьы, убри амш аҽны аус ҳуазар ҟаларын 70, 75-ҩык рҟынӡа, ашьаҟауаа зегь ҳаидукылар. Ашьҭаҵарҭаҿы еиқәхеит иԥымжәаз аџьаԥҳаны, еиҳарак иласу абџьари уи иҭарҵо апатронақәеи. Дара абрантә иқәыргоит аруаа. Урҭ иара убас уахгьы-ҽынгьы араҟа аҷаԥшьара мҩаԥыргоит тәымуаҩык абрахь дмааирц азы. Аԥшаара азыҳәан аԥхьа ауҭрақәа, ашҭақәа, аҩнаҭақәа, иахьаҳдыруаз, информациа ахьаҳуаз, иахьынџьара ус адаҳулеит. Иҟоуп араҟаҵәҟьа, нас, арельеф шыҟоу жәбоит, аҳаракырақәоуп, ауаҩы дзыхьымсуоуп, ауаҩы ихьызгәамҭоуп, нас, акәарақәагьы ыҟоуп. Абарҭ асекторла ишаны, 30-ҩык, 40-ҩык еиҵаӡам иахьа аус адызуло. Иаҳзеиқәхаз аџьаԥҳанеи иара излахысуа еиуеиԥшым абџьарқәеи алгара. Иалаҳгахьеит иахьа 25 машьына ҳәа уҳәар ауеит, адуқәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр аинженертә маҵзура аиҳабы Ҭемыр Кьышьмариа ишҳаиҳәаз ала, араҟа аминақәеи абзырбзанхқәа реиҳарак ртҟәацгақәа рхамызт. Рышьҭаҵарҭа шыҟаз ала, иԥымжәаз реиҳарак ашьхарԥ иаҿаԥсоуп. Актәи амш инаркны аҷкәынцәа игылақәоу, МЧС-аагь ҳацхрааит, иоуп гуманитарное разминирование ҳәа. Абжә ҳара уажә еизаҳгақәо, имтҟәацкәа, иалаԥсаз, убри зегьы-зегьы џьарак еиқәаҳҵоит, ишеиқәаҳҵо жәбоит. Иара амҩа ахықәан зехьынџьара убыс ишьҭаҵо ҳааиуеит. 80 еиҳаны иацны апроцент иаҳрыцқьахьеит, абра мышқәак ауп иаҳзаанхаз ҳалгарц азыҳәан, иара ахаҭа ачага ада. Аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, минуҭк имтәакәа абна ҳәыра илоуп. Аруаа иахьа уахатәи русураҿы активла ирывагылоуп араҟа аҭыԥ бзианы изыздыруа анхацәагьы. Ус ушьа уаҳа анызҭахым ауп, аԥхӡы рҿаҵәҵәа абра иаҿуп, уажәыгьы имааицгьы ыҟоуп, аҷкәынцәа абрахь абна илоуп. Нас ирылшо ҟарҵоит, ирылымшо уажәы хәыҷы-хәыҷы иаҿуп, уажәы ари иаакәыршан акаамеҭ еиԥхьнарттеит, иаԥсаҟьеит каамеҭ. Аҵыхәтәаны даҽакгьы, иахьа Приморск ақыҭа ашҟа анеираз адҵа рыҭан Аԥсны арбџьармчқәа арезервистцәа аинженер-сапиорцәа. Урҭ хаҭала рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа реилдиркааит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов. Август 16 инаркны урҭгьы араҟа аусура иалагоит. Аусқәа рцашьа агәыӷра урҭоит, ашьҭаҵарҭа акәша-мыкәша иԥымжәаз абзарбзанхқәеи аминақәеи иаарласны реидкылареи анаҩс рҭыԥ рықәҵареи алыршахап ҳәа. Аҭагылазаашьа шеиӷьхо азы агәыӷра унаҭоит иара убас ашьҭаҵарҭа ааигәараҵәҟьа иҟоу Цәкәаратәи аӡҵәаҵәы аҟны иахьа аԥсшьацәа ахьырацәаз. Урҭ араҟа шәара ишыжәбо еиԥш, аҳәынҵәеи аӡҵәаҵәи рыла аҽыхәшәтәра мҩаԥыргон. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа дидикылеит 80 шықәса зхыҵыз астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр анапхгаҩы Олег Домениа. Атәыла ахада аиубилиар дидныҳәало иазгәеиҭеит Олег Нестор-иԥа иџьабаа шырацәоу, аԥсуаа рмилаҭ ахақәиҭратә қәԥара аус аҟны еиԥш, Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ашьақәгылара аҿгьы. Изеиӷьеишьеит инапы злаку аус аҟны ақәҿиарақәеи агәабзиара ӷәӷәеи. Олег Домениа атәыла ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Рауль Ҳаџьымба аиубилиар инапаҿы ииҭеит агәаларшәагатә ҳамҭа. Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы иусԥҟала 25 шықәса раԥхьа азгәаҭара иалагеит атанкистцәа рымш. Убри аахыс август 15 акрызҵазкуа рыцхәны иԥхьаӡоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, аԥсуа еибашьцәа раԥхьатәи атанк Қырҭтәыла аҳәынҭсовет архәҭақәа ишырцәыргаз август 14, 1992 шықәса рзы. Мчыбжьык еиҳауп Очамчыра араион Отаԥ ақыҭа мҩақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Дара рымҩаԥгара алыршоуп араион биуџьет ахархәарала. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Асовет Еидгыла ахаан аколнхарақәа аныҟаз ас еиԥш иҟаз апроблемақәа ақыҭсовետқәа рымч ала ирыӡбартә иҟан, усҟан ақыҭақәа ирыҟаз ахашәа лахәгьы акыр ирацәан. Аха уи аахыс аамҭа маҷымкәа ицахьеит, аҭагылазаашьагь шьаҭанкыла аҽаԥсаххьеит. Ақыҭақәа рҿы инхо ракәзар, рхыԥхьаӡара акыр имаҷхеит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Отаԥ инхон 140 ҭаацәара рҟынӡа, уажәы инхаз 45 ҭӡы иреиҳам. Акыр шықәса еиҭашьақәдмыргылацыз автомашьына мҩа ажәит, атранспорт ала акәым, шьапылагьы ауаа занысуам. Анхацәа аҳәара ҟарҵеит араион анапхгара рахь амҩа аҟаҵара азҵаара аӡбара иахаҵгыларц азы. Уажәы 15 километра инареиҳаны амҩақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Отаԥ ақыҭа, нас, ҿыҩа қыҭоуп. Абарҭ амшцәгьақәа ирыхҟьаны, нас аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьақәа, амҩақәа реиҭашьақәыргылара, нас, есымша ауадаҩра ацын. Убыс иҳаԥхьаӡеит, абра Река аҷкәынцәа рхатәы техника рымоуп, атрактор ду, атрал. Абарҭ иааганы идҳарбеит, абарҭ амҩақәа ирҭбааны. Нас ани агрейдер иҟанаҵо аус мацара акәымкәа, ара хымԥада иаҭаххеит, амҩақәа иахьаҿыбгаз иҟоуп, алра иахьагаз ыҟоуп, ашәаԥыџь аԥгылеит. Ну, имырҭбаакәа ауаа реиҭанеиааираҿы, нас инхогьы, нас арантәи ԥыҭк инаскьазгьы, нас Аҟәа дцеит, аӡәы Очамчыра дцеит, абарҭ рыҩнқәа рааира азыҳәан абри ақыҭаҿы ҳабла цыԥхьаӡа амҩақәа аартуп, ирҭбааны иҟаҵоуп. Иара абри, иара атехника абра аус зуа мышкы 20 нызқь иаԥсоуп, асолиарка налаҵаны. Ҳара убыс иҳаԥхьаӡеит. Ну, хәымш, фымш ақыҭаҿы аус аур, нас ауаҩы имч ақәхартә, абиуџьет амч ақәхартә еиԥш иҟоуп. Егьыс нас анаплакқәа ааганы аус анудҳаруаз, уи нас иҵегьы зны хынтә, ԥшьынтә, хәынтә еиҳаны нас аԥара шәатәхеит. Акыр шықәса раахыс амҩа аҭагылазаашьа бааԥс иаргәамҵуаз анхацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит азҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Араион асовет анрасҳәа ихаҭа дааит, ибеит, улҭагылар уҭымҳә ҳәа ажрақәа ҟалеит, амшгьы ахҟьаны, са сымацара сакәӡам, абра инхо зегьы убри аҩыза агәаҟрақәа ҳаман, иахаҵгыланы иҟарҵеит, иахьа сара иаҳҳәашьа сақәшәаӡом, сызгәырӷьацәо. Избанзар, ари аҩыза амҩа сымбаӡацызт са сааижьҭеи ара. Отаԥ имҩаԥысуа аусурақәа анхдыркәшалак анаҩс, араҟа аус зуа атехника дәықәырҵоит араион егьырҭ ақыҭақәа рахь. Алиас Корсаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсныҟа рахьчара ахаҭарнакцәа Ԥсоуи Егри еимаздо автомашьынамҩа 87-тәи акилометр аҟны адгьыл мҳәазарц азы аусурақәа мҩаԥыргоит. Анаплакы аиҳабы Игор Казанба иажәақәа рыла, 15 шықәса рыҩныҵҟа арҭ аҭыԥқәа рыҟны ауадаҩрақәа ыҟан. Уажәы апроблема аӡбараз иадырсит ашьаҟақәа 45, анаҩс абетон ҭадырҭәоит. Нас еиԥш аусурақәа мҩаԥгатәуп 65 метр инарыцны. Аусурақәа ирықәхарџьхоит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициа ацхыраара аҟнытә 13 миллион мааҭ. Иаха иауз ақәыршҩы иахҟьаны Иван Папасқьыр ихьыӡ зху амилаҭтә библиотека ахыб аӡы кылсит, ибааӡеит хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәеи архивтә материалқәеи. Амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа ахьынӡанаӡо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Абиблиотека аусзуҩцәа рымш шьыжьнаҵы асааҭ 9 рзы иалагозҭгьы, иахьа заанаҵы иар акәхеит. Иаха илеиуаз ақәыршҩы аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит абиблиотека, ақәа ахыб икылсны ауадақәа ирыҩналеит. Иҟалаз збаз аҷаԥшьаҩы иаразнак адырра ҟаиҵеит аӡы ҳаҵалеит ҳәа, иаашаанӡа рымчқәа еизганы аӡы адәылгара иаҿын. Шьыжьнаҵы абиблиотека аусзуҩцәа зегьы имбааӡаз ашәҟәқәа реиқәырхара иалагеит. Дара ирҳәон, рыԥсҭазаара абжеиҳарак ахьырхырго ахыбраҿы изныкымкәа, ҩынтәымкәа аӡы рыҵалоижьҭеи, ақәыршҩы ауцыԥхьаӡа ауадақәа аӡы рыҩналоит. Иахьа, аиаша шәасҳәап, зынӡа ҳгәы ҳамнаҟьеит. Избанзар, зегь реиҳа имчны абыржә иауз ақәыршаҩы аԥхасҭа ҳнаҭеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара иаҳхысыз жәдыруеит, акьыԥхь аҭынха аҭагылазаашьа. Аибашьраан иблын, ӡыла икәабан, ишьақәҳаргылеит, еиқәҳархеит, еизаагеит. Иҟоуп ашәҟәқәа, цырак ада Аԥсны иҟам ашәҟәқәа. Уи иаҳцәыӡыртә наӡаӡа, ҳара иаҳхараны, аргылаҩцәа ыҟами, шәан, абри ҳара вба ҳамазар, ҳхыбра ҳазныҟәымгозар, ҳхыбра ҳзахылымԥшуазар, авба ҳара иҳарҭаап. Мамзар, абри иҟазҵаз рҟынтәи, сыздыруам, ҭагылазаашьак ҟаҵатәуп, иӡбатәуп. Абиблиотека иамоу 11 аҟәша рҟынтәи аԥхасҭа роуит аҟәшақәа ԥшьба. Еиҳарак аӡы зыҩналаз амилаҭтә литература аҟәша ауада ауп. Араҟа адашьмаҟнытә аӡы шьҭыҵит 15 сантиметра инеиҳаны, ибааӡеит хәы змаӡам аматериалқәа рыбжеиҳарак, урҭ рыхыԥхьаӡараҿы зыԥшаара уадаҩу ашәҟәқәа. Абиблиотека аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа дара реиҭашьақәыргылара акыр иуадаҩхоит, аха ирылшо зегь ҟарҵоит реиқәырхаразы. Нас есымша ақәа уцыԥхьаӡа, ақәа, ашәҟәқәа дырцәаакәа ибжьысуеит, зда ҳамам ашәҟәқәа ыҟоуп, иахьа акымкәа-ҩбамкәа иалаҳгаз шәхаҭа ижәбеит, убас реиқәырхара азыҳәан ашәарҭара иҭагылоуп, ас есымша ақәа анауа, ашәҟәқәа арцәаакуа иалагар. Убри азыҳәан ԥсыхәа змам ҳәа акагьы ыҟам, аҳәара ҟасҵоит, ҭагылазаашьа еилкааны, ахыбра иагу иабзоу гәаҭаны, хара имгакәан, иҟаҵатәу аусқәа зегьы мҩаԥыргарц, уаҳа ақәа ԥырхага ҳанамҭарц азыҳәан. Аԥшьбатәи аихагыла аҟынтәи аӡы лбааит аҩбатәи аихагылахь, аӡы рыҩналеит аилатәарақәеи аконференциақәеи ахьымҩаԥырго ауадагьы. Абиблиотека аусзуҩцәа ахыб ақәа кылсра зыхҟьо ҳәа ирыԥхьаӡо, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишахәҭаз иахьымҩаԥгамыз, уи знапы алакыз рус ҭакԥхықәрала иахьазымнеиз ауп. Абиблиотека аусзуҩцәа аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵоит ари азҵаара иахылаԥшырц азы, уи аҭыԥ иқәҵам харақәак ауцыԥхьаӡа абиблиотека ахыб ақәа кылымсыр залшом. Аиҳабыра ара аҿлымҳара арымҭар, ҳара есыҽны ари апроблема ас ицәырааго, есыҽны ҳашшуа, ҳашшра ӡбышьа амамкәа иаанхоит. Убри аҟынтәи аҳәара ҟасҵоит, аиаша шәасҳәап, аҭынха, акьыԥхь аҭынха еиқәырхатәуп. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аусзуҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит изыргәамҵуа апроблема аиҳабыра аҭыԥ иқәырҵап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. 43 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит 10 шықәса инареиҳаны Аԥсуа радио абжьы арежиссиорс аус зухьаз Елисо Бигәааԥҳа. Зыԥсҭазаара зегь зусура иазкыз Елисо аҵыхәтәантәи аамҭазы акыр даргәамҵуан лцәа иалалаз ачымазара бааԥсы. Аха маҷк данеиӷьхалак аусура дҭыҵуан, ларгьы Аԥсуа радио аредакциаҿ илзыԥшын. Бзиа дызбоз, пату лықәызҵоз, иаҳәшьак леиԥш дзыԥхьаӡоз лҩызцәа. Елисо Бигәааԥҳа аҭаацәара далалахьан, илызҳауеит аҩбатәи акласс аҟны аҵара зҵо лыԥҳа. Иахьа Аԥсуа радио аусзуҩцәа ҳзыҳәаны даара игәыхь дууп Елисо Бигәааԥҳа дахьҳаԥхьаз. Елисо Аԥсуа радио аҟны аус луит 10 шықәса инарыцны, аус луан абжьы арежиссиорс. Иҟалап ҳзыӡырҩцәа, иҟалап ҳахәаԥшыҩцәа ирзымдыруазар абжьы арежиссиор рольс инаигӡо аусураҟны, адиктор, амҩаԥгаҩ, уи акорреспондент иаҳҳәап, ииҳәо исахьа телехәаԥшрала, радиола ибжьы раҳауазаргьы, ҳара ашьыжь адырраҭара амҩаԥгаҩцәа, иара ашьыжь акәым, ҳрадио ефир ахь ицоз зегьы изҭакԥхықәроу абжьы арежиссиор иоуп. 7-8 шықәса аус ицауеит. Сара адырраҭара ашьыжь амҩаԥгараҿы режиссиорс бжьыла аиқәыршәаҩыс исымаз Елисо лакәын. Иҟалон убыс, иаҳҳәап, нас, еснагь еиԥшӡамызт. Иахьа сгәалаҟазаара ҽеимкәан санааилакгьы, сыбжьы аҽаԥсахуан. Лара илдыруан абри сыбжьы шыҟаз ала иаразнак абри сыбжьы иақәнагахашаз, аефир ахь иаццашаз амелодиа алхра. Знык абас сыла иҵыхны сынлахәаԥшлак нахыс, исҳәар исҭаху, аефир ахь исшьҭыр исҭаху лара иаразнак илдыруан, иаразнак аефир ахь илышьҭуан. Аус лыцура даара имариан. Ауаҩы игәы иҭоу ила дыхԥшылан иаразнак илдыруан. Зус ҭакԥхықәра дула иазнеиуаз, зус иазҟазаз, агьыс ауаҩра аганахьала иаҳҳәозар, аԥсуара зылааӡаз, аиҩызара пату дуӡӡа ззақәыз, дахьуархалакгьы зегьы ирыманшәалаз, аду инеиркны, абырг иҟынӡа, ахәыҷы иҟынӡа рацәажәашьа здыруаз, иуаҩы ҟәымшәышәыз, иуаҩы лашаз лакәын. Ҳара ҳзыҳәан, арадио аусзуҩцәа ҳзыҳәан даара игәыхь дууп иахьа Елисо дахьҳалагылам. Абри аҵыхәтәантәи хышықәса, ԥшьышықәса лара аус луртә лҭагылаз, лчымазара иамуит аус луртә, аха есымша лассы-лассы аҭел дасуан, иахьа шәефир сазыӡырҩит, иахьа шәыбжьы саҳаит ихааӡа, даара сеигәырӷьеит ҳәа. Уи аиарҭа дшамазгьы, лара лусура дазҿлымҳан. Ҳазынтәык ҳгәыӷуан, абри лчымазара даиааины, ҩаԥхьа дааины дҳавагыланы аус луп ҳәа. Аԥснытәи аиқәырхаҩцәа ашьха ибжьаӡыз Урыстәылатәи атурист Андреи Лихачев иԥшааразы изҿыз аусқәа ааныркылеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит хымчыбжьтәи рыԥшаарақәа рлыҵшәа акагьы шаармышьҭыз. 20 мшы ирылагӡаны Андреи Лихачев дыҟазар ауеит ҳәа гәҩарас иахьрымаз аҭыԥқәа зегьы гәаҭаны ирхысит аиқәырхаҩцәа, аха ишьҭахь ҳәа акагьы рымбеит. Урыстәылатәи атурист дыӡит ҳәа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь адырра роуит ииуль 25 рзы. Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба игәаларшәара иазку аԥқьаҭ асра жәларбжьаратәи атурнир хацыркын иахьа Гагра. Шәахәаԥш Гагратәи ателехәаԥшра анҵамҭа. Атурнир иалахәуп Москвеи, Рязани, Липецки, Казани, Астрахани, Шәачеи, Адлери, Аҟәеи, Гәдоуҭеи, Пицундеи, Гагреи, Цандрыԥшьи рҟнытә 70-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Атурнир аартра официалтә церемониа иалахәын Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба иан Гәыли Кьычба, Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки, Аԥсны аԥҟьаҭ асразы афедерациеи Гагра араион ахадареи рхаҭарнакцәа. Арзамеҭ Ҭарба иан Гәыли Кьычба ари аспорттә еицлабра лгәы хыҭ-хыҭуа дазыԥшуп, избанзар лыҷкәынгьы аамҭала аԥҟьаҭ дасуан, алҵшәа бзиақәагьы аирԥшуан, аспорт азҟаза акандидат ҳәагьы ахьӡ иман. Ари атурнир Гагра иахьымҩаԥысуа лара лзы аҵак ду амоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан лыҷкәынцәа аҩыџьагьы Гагра араион ахақәиҭтәра иалахәын. Сԥа ихьӡ атурнир иадҳәаланы иахьырҳәогьы, сара сзы игәадуроуп, иҭабуп дахьышәхамышҭуа, иалахәу ахьыԥҿаршәа акәзар, ҳазшаз шәирманшәалааит, аспорт анаҩсгьы аиааира дуқәа шәзыԥшызааит, лҳәеит аибашьҩы иан. Арзамеҭ Ҭарба ихьӡынҩылоу атурнир ахыԥхьаӡалоуп Урыстәылатәи аԥҟьаҭ асратә тур. Уаҟа иарбахоит аԥхьахәқәа аанызкыло аспортсменцәа қәыԥшцәа рылҵшәақәа. Сара агәра шәсыргоит ари атурнир аҩаӡара ҳаракы аманы ишымҩаԥысуа, уи ҷыдала ҳҽазыҟаҳҵеит. Ҳара еснагь зҿлымҳа раҳҭоит Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ анаунагӡатәра иазку аусмҩаԥгатәқәа ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аԥҟьаҭ асразы афедерациа ахада Ҭамаз Абӷаџьаа. Арзамеҭ Ҭарба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда дыбжьаӡит ҳәа дыԥхьаӡан. 2014 шықәсазы Аҟәа ақалақь Ахьӡ-аԥша апарк аҟны анышә иамадоу аибашьцәа рхаҭара анышьақәдыргылоз еилкаахеит Арзамеҭгьы уа дышрылаз. Иара иеиԥш иҟоу афырхацәа ирыбзоурахеит иҳауз аҭынч ԥсҭазаара. 70-ҩык аԥҟьа ҭазцәа рахьтә 40-ҩык Аԥснытәи аспортсменцәа роуп. Аҟәатәи, Гәдоуҭатәи, Пицундатәи, Гагратәи, Цандрыԥшьтәи аԥҟьа аҭасратә школқәа рааӡамҭацәагьы аспециалистцәа разгәаҭарақәа рыла Урыстәылантәи иааз рҩызцәа иаарыҵымхуа иҟоуп. Дара есааира ари аспорт хкы аҟны ахԥша бзиа дырҳауеит. Атурнир анхыркәшахалак ишәеилҳаркаауеит аԥхьахәқәа згаз рыхьӡқәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, уахынла 23, 26, ҽынла 28, 32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ну, вот там, где я про мемориал запнулась, ҳәа сҿыкит убра. Это знаешь, какой?